Kardom, pini aphrangsi kadokave KAT News kelang arat atum aphan, nelitum KAT News abitung abang nangtum kiro tibor pilo, lasi pini nangtum aphan ako jasemet paklang ponji lason lo, jiu jiput lasonsi kachingki kachethanji labangso ajai mek si non en ponji. Lasi pini ajai mek along nangchetongdun apor avepin angbong sitame apor kachipen nangchetongdun lake itum chinghon lasonsi Nilip MAC constituency pen bang kilik along chepatedunji, lasonsi ASDC arat chari asong pen chepatedunji abangphu akehai Sunil Tokbi, alangli pensi pini the thini alam chingki chethan ponpo. Lasi aphrangsi nangliphan tame kiro tibor pilo sir, athe nangli apor kadurepik angbong sitame nelitum along apor nangchipidun apor. Oh, kardom. Chorolo pini nangtum non labangso Karbi Anglong Autonomous Council labangso kilik non June niphai nerkep arni labangso election aputhak. Pini nangtum la KAT channel pen nelitum ili hem nangkahumri pen neliphan non kevangji alam labangso election along ASDC candidate pen labangso chepatedun along nangtum juta nangkeng apot. Lasi nangtum aphrangsi neli pen neli ako chorolo. Thank you, sir. Nangliphan aphrangsi nangkarju ponji alam kelang lapuson lo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council kilik along nangli Nilip MAC constituency pen ASDC arat chari asong si nangchepatedun pon. Lasi non an nangli labangso bangphu kilik along chepatedun nangli kachesik kachedang kopu-an nangli ning kachethe kedo lapen lasonsi haiji pu ning kachethe klong labangso bangso. Oh, nangtum karjulong the ahok lo. Non labangso kilik along pu kita itum 25 nong ni constituency along ke itum ASDC party hai verji. Te kehai verji akaron abang ke punon punon sitame dak ho 1986 pen ASDC amang thekdet tum kita Nilip along abang ke ningkan 25 ASDC si chari pon. ASDC asorkar kechari pen sita arat atum aphan pini halaso ahut si konani forest arjo atum aphan rat aphan pajun kutha kado he pini dolong ASDC akopen lo si dak rat aphan kenang pon inglong alok. Lapen sakuri pen chenglok khek re hin dak rengma do Karbi do di so saba khem do so chinghon do. Sitame kopai langno lo ningkan kep pho mo ASDC government am. Laso ajoksi pini rat atum ningbi. Ta pini labangso non labangso election along ke, je nelitum ASDC aparty puthot, ame kepang puthot kachingthur pulo labangso rat atum ke. Cuma rat atum jong chingthur dun pupi. Alam abang ke neli ke candidate lo, neliphan dak neli para atum chinghon do. Lapen neli labangso ASDC aparty aphan neli ha, kecheng pen pini atum neli ajat si. Ahok neli sorkar dong nong adat pon neli rat aphan cherap ASDC akopen lo si dak rat aphan kenang pon inglong alok. Lapen sakuri pen chenglok khek re hin dak rengma do Karbi do di so saba khem do so chinghon do. Sitame kopai langno lo ningkan kep pho mo ASDC government am. Laso ajoksi pini rat atum ningbi. Ta pini labangso non labangso election along ke, je nelitum ASDC aparty puthot, ame kepang puthot kachingthur pulo labangso rat atum ke. Cuma rat atum jong chingthur dun pupi. Alam abang ke neli ke candidate lo, neliphan dak neli para atum chinghon do. Lapen neli labangso ASDC aparty aphan neli ha, kecheng pen pini atum neli ajat si. Ahok neli sorkar dong nong adat pon neli rat aphan cherap nong. Government akhi pen neli rat nong. Sitame neli jakong do-an pen neli opposition keklem arlo pen neli dak theklong lo, ningkan kep pho bon tu neli bo. Ason ason ahok mai sa vang. Government atum pen ya agenda itum dak itum bila rat aphan pasung itum angdeng angdeng. Halaso angdeng sitame neli dak rat, neli para leader chehok si. Neli rat aphan cherapji kedo masi neli labangso party lo klem lo. Athema neli KSA pen si nangklem. Karbi Lo Charli Asong tame neli organizing secretary tame neli klemsi, si biang biang si aso neli KSA lo. Lasi laso ateng pensi neli rat aphan kam klembom pen rat atum neliphan chini, rat atum neliphan non neli rong tok ano inglong alok neli Borpung Tarapung Kalamati itum ahavar itum along tin mana polling center along ta thoksi do, laso along ta thoksi polling center along ta neli kepale si ong. Pale ateng pen ke neli rat along dam neliphan rat atum aning nangchethe pen neliphan nangkedeng do, aning cheparong do. Lasi ASDC dak haivekji. Ate dak haivekji parong nang lang lo. BJP aphan abang ke dak haivek atum abang ke aning samsip pin. Ke BJP aparty pen keklem dam. Rat atum chinine ajoksi apor pilo ningkan pho. MLA ta ningkan kep pen pho. Seta dak neli arat atum government pen thangta kerap longle. Dak isi hini akerap long, sama ke central scheme, central sponsor scheme, maka scheme si kami council jungjung pen pini MAC ta MLA dak arat aphan neli arat aphan keklem keklem. Lasi pini hadak theklonglo, megalan theklonglo. Ina atum pu ruling party along dun ne, ruling party along dun ne development do. Tame non abang ke ruling party ke ruling lo, Diphu, Dispur, Diphu ta BJP asorkar lo. MLA ta powerful lo, tangte neli along nangtum chipu tiro lo candidate lo. Tame tangte neli barat aphan abang ke development avepin. Pini methang MDC ahem atovar tame tovar chisram pini, lasi pini Hiuhiri Panja aphan methang area police tang tame alangphan ke parami thurta. Lahenlo dak pini tum theklong ke. Pini Inglong arat along ke MDC masa ke tang machibi nang nai. Dam masa dam lo Inglong havar ke. Dam lo dak lo hadak ke. Ade ke dam lo hadak arat atum ke. Alangphan ke aning ba thekthik lo alangphan abang ke. Nangkeplung ke asonsi theklong neli kedam ke nangkethan lo along sai. Methang area police tang tame alangphan ke parami thurta. Lahenlo dak pini tum theklong ke. Pini Inglong arat along ke MDC masa ke tang machibi nang nai. Dam masa dam lo Inglong havar ke. Dam lo dak lo hadak ke. Ade ke dam lo hadak arat atum ke. Alangphan ke aning ba thekthik lo alangphan abang ke. Nangkeplung ke asonsi theklong neli kedam ke nangkethan lo along sai. Athe hadak arat atum pini vote pung tara pung arat atum keso dunye kechevan tovar gari tovar ke heloin lo. Akeng kedam adim atovar ta. Halaso atovar kedam tang MP lason ta. Nangselam pipo pu aphan son son ilo. MP nangphan, MP pahai pakka lo dak arat atum ahok jibon pusi. Tame MP lason hai dak abang ke hadak arat atum aphan ke panung thutu. Lasi kedam tang neli Tarapung tame damlo. Tarapung damlo neli dak Dolamara pen keng pen damsi Tarapung National Army along neli rat atum aphan rong asar bang kre proxy atum aphan neli chetong nangsi kengki aphan lo. Hadak arat atum neli kedam pen masi aphrang aphrang pen neli dampo masi aphan neli ke pen neli aphan neli ke ta. Masi neli theklonglo, penang ahormu rat atum keso theklong tame neli. Meja kong ade poson neli rat atum. Isi bak neli chechak kekang lo hadak arat atum aphan. Nanglitum Dolamara pen Tarapung ekeng pen kedam nangtum kedam. Tovar sana sai. Hadak nampi pute. Halaso nampi ajo ke arve ya kejang kekti hul tangte nok kachepat pute sai. Amatsi neli hadak rat aphan chechak kekang lo. Nanglitum aphan neli thoi sunu tangte neli, thoi neli photo tangte neli tangka chepangrup si. Nanglitum aphan neli waiting shed nangkengkipo. Chaksi neli non het nang waiting shed patang pi. Election declare clear pas neli patang pi. Mano hadak arat atum keso ke chepon tame hadak habit nampi along. Arleng ke bachong adim sang longlo, hadak arat atum lang ta kelonglo, sani ke pathelo. Penkan pho sorkar lo do, thang ta udah. So bang rat ke. Lasi tang neli barat kadokave ke namun lo mathan. Pahai thai lo. Congress wale pahai ta ke Samson Ingti kena. Apotsi Samson Ingti ke Congress aphrang tame ningkan ke aphrang ta neli pen pulo. Alangli remjer aman ningkan kep neli barat ke pangchim ke. Alangli Delhi Guwahati de ko ticket chevan thekse non ta non Congress ke lang chevan ta non election ke Congress office chikri thai. Congress atum si kat thai lo, mane Aam Aadmi Party mane ke ASDC along direct vang mane kalo lo mane aphan cherap tu selam thai lo chikri. Lasi non katheklong abang ke dak election abang ke nelitum havar dak chetheklong ke dam an kechingki chethan ate tum te rengma Adivasi Siam tong tang neli dam thai lo, ate neli aphan nang gel pata, pen neli chingki chethan te non dulu bangso election abang ke itum 6000, 5000, so 6000 ahut itum dak longvek. Lapen dak 21,000 a-voters do, barikha ahut pina apor arve kecham kedo kami lahai apor. Dak bisi bisi ta 16,000, 15,000 si vote charge. Asong mong ben itum suri posri trouble ke ASDC longvek pina abang ke, pini itum theklong si pina mane si dolang. Pina si angbong ke, rat aphan kenam ke rat pen sak 21,000 a-voters do, barikha ahut pina apor arve kecham kedo kami lahai apor. Dak bisi bisi ta 16,000, 15,000 si vote charge. Asong mong ben itum suri posri trouble ke ASDC longvek pina abang ke, pini itum theklong si pina mane si dolang. Pina si angbong ke, rat aphan kenam ke rat pen si itum aning phale lami bhi nilo. Lasi rat atum aphan kaningje, rat atum kaningje. Tangka maha ta chodeng nangji. Ate BJP atum sorkar atum tangka rat tangka si kecho lapuson tangka chodeng ta dilo buke jo. Dilo buke rat atum kan. Non ma telo telo te highway. Tangte sir, nangli pen klardak chinglo sitame isi rat atum aning, isi aning kethedam mate isi akar-i abang lason. Lasonsi ilitum Karbi Anglong arlo abang ke regional party non amat pudam pulo tangte kangtang kring mate kedo kelang ason henlo, lasonsi ASDC lapen APHLC song henlo. Lasi rat atum akar-i abang ke lason ni chingrup te Karbi Anglong Autonomous Council sitame chepahemphu longji puson si aning kethe do. Lapen ke nanglitum song ni angbong me kachingki kachethan me padolo. Sitame nanglitum labangso kachingrum tu kida ke konat ni konat ni lasonsi kachetonte katikuk dokok pen apot hailo. Lasi labangso abang nangli rat aphan than paklar ponji ma nangli pen. Nangtum alam, nangkarju alamthe abang ke mesen alam lo. Rat atum kar-i ne alamthe lo. Chingrumlo tangte itum mesen ni pu. Lasi pini rat atum ari naklo, ningje thenaklo. Athe non election abang ke ahokpet laso BJP asorkar, rat kedo kenak arat aphan kelang ke itum asok puruan pini kere kon thailo, itum la Sixth Schedule ajakong pi thailo, laso aphi abang ke rat ke sentiment kedo BJP sorkar. Ta mesen bagi pada ni ke ahok har non labangso election abang ke regional party namda ASDC ke chingrum the nai. Lasi itum ASDC party ke neli ram ta Central Committee along member lo. Neli la pina nang de kachingvai ke long ta dodun lo kana long. Lapen social media kai pa pina atum ke theklong. ASDC atum kedamtang MLA election aphrang pensi APHLC abang chingki. MLA election nangli lapu itum thurep long te thurep rapet apot. Ching alliance na itum chipahai nangpo. Ta halaso abang ke APHLC atum ningjelo. Itum ke party ke mina apot longpi ta thurlapji pu alam vanglo. Longpi longpo ta thurlapji pu alam vanglo. Apot chingrum thekthe. Amat aphi abang ke thekthedetlo, chingrum thekthedetlo. Chingrum thekthedet aphi abang ke election abang ke MLA ke itum remlaplo. BJP nanghai laplo. Same, hai remlap aphi same ako itum ASDC Central Committee pen, ASDC Youth Front atum pen, KSA atum pen, puthot ako APHLC atum tangsi, aphi hai non, Hamren a-candidate Angtong Ingti lahai atum pen chingvaisi, angdeng, angdeng, angdeng chingvailo, aphi abang ke election te bohelo, council election. Apot aphi same ako itum ASDC Central Committee pen, ASDC Youth Front atum pen, KSA atum pen, puthot ako APHLC atum tangsi, aphi hai non, Hamren a-candidate Angtong Ingti lahai atum pen chingvaisi, angdeng, angdeng, angdeng chingvailo, aphi abang ke election te bohelo, council election. Apot MDC election abang ke chingrumpetsi itum, arjapsi BJP abang, National Party atum aphan dak Karbi akhei atum aphan abang ke keme abang atum aphan dak pen plung nangpo pu labangso agenda pensi ko chingrum nangji pu chingvailo. Tame chingrum nang, chingrum nang pu ajak joint program ta dengdo, nangtum do kita birta long ta. Sa non MDC election nangli apor abang ke ako J I Kathar kaningje abang ke ASDC pen chingrum thekthe, ASDC ke party ke bihelo, NGO pusi nangpo. Tame labang ke itum ta rat atum ta chini, NGO kali ma kalang ma ke lake ni reply pipilonglo ke. Sob ta chinilo. Non independent a-poster ke APHLC atum chita nangkok. Itum ASDC atum ke regional unrecognized, tame itum ke registered party lo. Lasi itum ke symbol tame non lo chelong. Lasi lahelo, APHLC atum aphan ning kevai alam phe abang ke, atum bangso a-step kedeng abang chok kedeng. Non MDC ahut ta longso, throk thurlapji itum ke party kimi na. Itum APHLC kerem ta chok hai ta chok party kimi le mo thurlapji pusi ni lo. Ahok lo alangtum ke party kimi lang, a-candidate ta kimi lang thurlapji pu chok. Rem ta chok hai ta chok pu ningje me. Ta vote kejok itum ke kesa sa nilo. Kerem chechak on nilo. Laso party BJP pen Congress abang kelang si le thekpiklo. Kosonsi keplungji mo si kemathalo. Rat atum chingthurdun thekdetlo. Lasi non apor ason son abang ke rem ta chok hai ta chok party kimi lang pu abang ke lake rat atum nang accept lo. Lasi pini tang nelitum neli slogan ke APHLC sitame candidate dak neli president ta thurlo independent pen. APHLC official candidate ta dak APHLC Central Committee Vice President Rajesh Tisso lo. Alang sitame herilo. Lasi atum symbol sitame konane ke arni, konane ke torchlight asonsi a-symbol sitame atum dak tame neli ta kechengsi ke arni si long api. Ason ason neli ta torchlight chepalong long. Jo lason pena la-an angdeng neli dam jok pade pala chingrum asonte itum klem pakat, seat ingkoi ke itum ASDC, APHLC chingrum regional party pen itum haidetsi. Non kevang sorkar kimi ke itum BJP lapen Congress sorkar abang ke itum a-party abang ke dak Karbi Anglong abang itum plung-un-e. Seta non ta ning binu, ning bibe, non ta itum ta neli pen ta haiji, lapen Karbi Anglong aton non itum keklem kedam theklong pen ta haiji. Itum APHLC atum aphan nangchongphudet pusitame non itum APHLC atum penang adim itum kechingvai do. Non Hamren ason tame itum ASDC atum chebidu do. To Angtong Ingti ta pahai nang, ta BJP aphan plung nangpo. Ha Socheng tame ASDC pahai nang pusi APHLC na chebidolo. Bithung sitame, APHLC pahai nang pusi ASDC Congress na chebidolo. Lasi dak itum neli kositame chingvailo, Rajesh Tisso pen chingvailo, nang sitame APHLC abang ke lo. Kosonsi keplungji mo si kemathalo. Rat atum chingthurdun thekdetlo. Lasi non apor ason son abang ke rem ta chok hai ta chok party kimi lang pu abang ke lake rat atum nang accept lo. Lasi pini tang nelitum neli slogan ke APHLC sitame candidate dak neli president ta thurlo independent pen. APHLC official candidate ta dak APHLC Central Committee Vice President Rajesh Tisso lo. Alang sitame herilo. Lasi atum symbol sitame konane ke arni, konane ke torchlight asonsi a-symbol sitame atum dak tame neli ta kechengsi ke arni si long api. Ason ason neli ta torchlight chepalong long. Jo lason pena la-an angdeng neli dam jok pade pala chingrum asonte itum klem pakat, seat ingkoi ke itum ASDC, APHLC chingrum regional party pen itum haidetsi. Non kevang sorkar kimi ke itum BJP lapen Congress sorkar abang ke itum Aparty abang ke dak Karbi Anglong itum plung-un-e. Seta non ta ning binu, ning bibe, non ta itum ta neli pen ta haiji, lapen Karbi Anglong aton non itum keklem kedam theklong ateng ta haiji. Itum APHLC atum aphan nangchongpudetpo pusitame non itum APHLC atum penang adim itum kachingvai do. Non Hamren ason tame itum ASDC atum kachibidu dan. To Angtong Ingti ta pahai nang, ta BJP aphan plung nangpo. Ha Socheng tame ASDC pahai nang pusi APHLC nangchibidolo. Bithung sitame APHLC pahai nang pusi ASDC Congress nangchibidolo. Lasi dak itum neli kositame chingvailo, Rajesh Kishore chingvailo, nang sitame APHLC abangke nangtum ke rem ta chok hai ta chok pa pusi chokche. Lapen lason abangke ASDC abangke aphrang ta hai thode po ASDC aphan pahai nang, itum kado keklem dak pena neli chipulo seta. Neli hem anchot apet ta alangli ke. Lasi dak abangke alangtum thang seno ke APHLC ta chethak dak. Lasi lahenlo, pini latum APHLC atum ahok ahak abangke rat ta chini nangkok-i pusi, neli ke neli nangkokpo. Alangtum labangso electoral roll ke chokche pusi alangtum ke High Court ta case kepilo. Ako latum ke procession kedam pen chenglok, ason ason program kedeng an chepaduk ke pini labangso election kedo abang ke chepaduk naklo. Electoral roll ke existing electoral rules labangso election ke non kedo. Alangtum ke High Court ke case kepi kedo kan do na binong ke. Laso electoral roll si election patu mane. Election juda tangte anke latum High Court labangso ta ri keche appeal puji abang latum ta ikuk dukok ko. Lasi lake rat aphan chongthui asonsi mandalo, chongthui nanglo. Lasi laso abangke mo non phi jaten klem kedai abangke MDC non election itum haipo, regional party ji haipo, dak neli pen ta lapu along kape kape ta haipo. Seta kevangji lang abangke, aphan neli ahin pen sitame, ako chunili dunlo, election kadokave tangte tangte ako regional isi kepangtang ponji aphan, itum akhei aphan karjap ponji aphan, itum longri longpat aditang jubat aphan itum chematha chinghon itum karjap ponji aphan neli kadokave aphan tame neli appeal lo neli so, atum chibut chibut long. Nanti sa ako nangliphan nangkarjuji abang ason lo, lasi non niphai nerkep labang abang. Binong ke, laso electoral roll si election patu mane. Election juda tangte anke latum High Court labangso ta ri keche appeal puji abang latum ta ikuk dukok ko. Lasi lake rat aphan chongthui asonsi mandalo, chongthui nanglo. Lasi laso abangke mo non phi jaten klem kedai abangke MDC non election itum haipo, regional party ji haipo, dak neli pen ta lapu along kape kape ta haipo. Seta kevangji lang abangke, aphan neli ahin pen sitame, ako chunili dunlo, election kadokave tangte tangte ako regional isi kepangtang ponji aphan, itum akhei aphan karjap ponji aphan, itum longri longpat aditang jubat aphan itum chematha chinghon itum karjap ponji aphan neli kadokave aphan tame neli appeal lo neli so, atum chibut chibut long. Nanti sa ako nangliphan nangkarjuji abang ason lo, lasi non niphai nerkep labang abang pili ko lapen ke krehini, niphai krehini abang ke lake result keklangpo. Jongsi Nilip angkang pen mate Nilip MAC constituency pen ASDC asong pen nangli haidundetlo pulo tangte, nangli aphrangsi mate topmost priority la Nilip aphan nangli keklem pon chengji, nangli akemang kopi nangli la Nilip arat aphan nangli than chengji. To non nangtum ajulang neli haidetlo pulo tangte, niphai krehini abang ke result klangpo, klangdet pen ke council along sitame itum pudunpo. Lapen itum haidet pen rat aphan Nilip arat aphan kopilo itum ilam pen ke ahok lo. Itum Nilip arat atum ningkan potro government along dokok, ruling government dokok sitame thang kerap ave. Lasi nelitum chepahai navek nangji pu alamthe abang neli rat aphan kachethan ke ano. Ajat le puno sitame itum ahavar kachingthur nangji pulo tangte, kadokave abang ke sakori kipi pen me, kadokave contractor paman pen me. Sitame rong rup kachingthur aphan tu agriculture ano padevelop nangji. Lapen plantation anat itum pini dak rubber punon, sa punon, kove punon, asonsi ason ason plantation itum dak rat aphan isi government pen kerap pi nangji. Athe dak longle khali dopik itum neli lo. Anparke baki abang ke lahenlo, itum tovar alam siksa do. Itum neli aphan papinai lapen itum neli aphan lo, atok anu ke lo, long alo. Lasi tovar abang ke itum selam ponve lo, ya pen sami labangso sorkar along nelitum lo abang ke, neli la tovar keselam abang ke, athe neli thangsi dambom hela dobom lo, inglong alok tadi, tovar abang neli rat aphan selam piji. Lapen rong arlo pachingthurji aphan neli lahai, agriculture anat neli step dei ponji. To tangte non kejutsi nangliphan nangkarjuji abang lason lo, nangli penap dik mate niphai nerkep ke lake bang phukeling mate vote kejok arni. Lasi pini nangli ahin pen kopisi Nilip arat aphan isi kachiningri mate isi a-message nangli kopisi pingtung la kejutsi nangli ahin pen. To pini penap dik ke dam election dopo, labangso council election. Nangliphan nangkarjuji abang lason lo, nangli penap dik mate niphai nerkep ke lake bangphu kilik mate vote kejok arni. Lasi pini nangli ahin pen kopisi Nilip arat aphan isi kachiningri mate isi a-message nangli kopisi pingtung lake jutsi nangli ahin pen. Tong pini penap dik ke dam election dopo, labangso council election. Lasi nelitum rat aphan, rat along kedam sitame piningve penap ke kijutlo. Penap abang ke ahok ke official program le denglo. Don rap jirpo jirpi ahem kaun pen isi damlong chot. Lasi neli pini labangso KAT channel hoi pen neli constituency arat aphan neli kachiningri lapen ka-appeal kangtung abang ke neli message lo. Non election abang isi change aphan le matha nang. Athe itum apor pilo BJP aphanta, Congress aphanta apor pilo. Sitame itum ha van ke kachingthurji kali, chilut ronglo. Apotsi nelitum aphan isi message nang la, itum change aphan, development aphan, peace and development aphan ta abang itum, itum sita matha ponra. Lapen itum keduk kelak arat atum sitame aphrang kengkam kachingrong thekji aphan. Lapen itum kelongle ahormu an sitame itum kelong thekji aphan. Lapen itum along aphrang aphrang ke contractor ta dopik, contractor ta nonke inut ta ave. Rong tangka nanglele nonke. Aphrang ke contractor atum bill longpo, Diphu dampo, gari ria ponpo, bill chen nami pupo, Christmas, Durga Puja ke, laso tangka rong tiluk cheva. Nonke lahai ta avepinlo, laso a-system abang ke non ka hotel lo contractor abang atum si nangklemlo, abang ke si tangka ta ponlo. Lasi non abang lahai ta change nangpo. Lasi lahai change nangte, itum kachesong atum, lapen neli tang neli ning sitame klong ban chibi thibo. Neli aphrang election dem ta tang dia. Ajak thibo abang ke lalo. Neli rat aphan neli akerap atovar konat long thik neli cherap bang neli. Lapen pini labangso angdeng neli theklong abang ke. Non aphan election lo hai si, haivekpo. Lapuson so chingajang pen ta penang chikempenlo. Lapen penang atum dak neli lo bujo hai. Mane independent do se independent abang ke jathak le lo athe. Independent ke 12 tarik aphi te dak neli pen theklong athe. Angtung angtung aphi long ave. Lasi nelitum ke kaiketa rat alongsi do. Lapen nelitum dak arat along aphan neli, lapen Karbi Anglong arat along aphan neli chiningrilo, non labangso election along abang nelitum labangso ASDC kethur adim, APHLC kethur adim pu alam dolo. Lapen komat ma APHLC candidate mesen adim abang kerap nangpo. Lapen nelitum ASDC atum sitame, dak nelitum neli sitame kedo sitame nangchetong nangcherap ta, nelitum la development athak, peace and development athak kechenglo, rat atok anu kachingthurji aphan nelitum kam klem aphan nangsi, neli kam klem aphan nangsi neli, pini labangso media anu neli rat anu chechak. To, pini lamthe chiu chipu along nangsi ton ton nangliphan choparpiklo sir, nangli apor dure pik angbong sitame nangli apor nangchipi pen nelitum along nangchipi chethan nangpo. To nangsi ton ton kardom.